Belai belai khe hambai yapharnai, puila o chini oro phai manjak phaijak, chini press media ni takhuk tei bukhuk song, tei bo hambai yapharnai, chwng bai tini kwrwng phaijak, jotto, prothoma ani gana o tongo o Rayobari regional ni borom gwnang president Amitabh Jamatia, tei bo YTF ni regional president, Sanjit Jamatia, tei bo haino joto oro Rayo regional ni joto takhuk tei bukhuk okra chakra chwrai khuna joto no prothomo puila hambai. Tasara chini media, press media ni bisingtwi nai tongnai sara Tripura ni chini joto takhuk tei bukhuk songno, chwng, Killa Tipra Motha block tasara chini Rayo regional ni wngwi jotono kha kaham khunumung yapharo. Chwng tini 2 tarik September 2023 Ingreji bisi chini Raya regional ni udduk twi oro bishes khai YTF, tei regional ni, Tipra Motha regional ni twi dulmung bai no chwng tini oro kaisa nogo chwng press meet khaiyani nangkha. Press meet ma khaimani ortho omo hai, thangnai 31 tarigo, joto sai ma khna kisu media o nukbaikha. Chwng bo haino tini sani muchugo media ni bisingtwi Rayo bisi oro jaga o chini kisu public aro jaga rega samung sawani thang thani o demand form rwani thang thani o BJP ni jara themrok samung tangnai oro jaga bibinno babe, aro office ha roya, kasokha samung roya, rega tong roya hwnwi aro jaga onekta, aro borok BJP chini borokno Tipra Mothani borokno chini Rayo ni regional no onekta borok harassment khaikha, emonki, chini, buma bodol, chini TW jara tongnai, borokno, borokni je jagao chwng rwthai jaga kwrwi, borokni public part rogo sano borok touch khaikha. Onek jaga chini 60 bosorni upor boyosko wngjak borokno borok, gusi rokha, daka chapa rokha, omo hai khe onekta borok, khaikha, aro jaga bisingo khaikha, aro bisingo ha rwani borok nailiya. Omo hai kheno aphra 31 tarikh o gotona wngwi thangkha. Omo totally, chwng samung joto tangani odhikar tongmani rega. Bo jotoni bangwi 100 dini samungni guarantee tongo. Oro jaga chwng nukha, chwng BJP mangno lagato samung tang tongo. Tobe o oro jaga jara tongnai public supporter rok bo samung mayani bangwi, samung nawani bangwi o BC office o thangmani. Kintu aro jaga tongnai jara BJP ni sak sakno leader hi wansoknai borok aro ha rwani jora roya, borok bibinno babe borok harassment khaiwi chini borokno borok bupra supra khaikha. Hai hwnwi no chwng bono pura puri protibad khaiwi omono selengo, omo hai wngani kok tongmani ya, chwng bono kwrak khe, omo yapri nao. Jodi bwskang ro omo hai wnglang khe, chini Rayo bari o chini jotto takhuk tei bukhuk song siring siring tongya, borok tini jottono somai kwrak khe tangjak, jottono nang khe, chwba okhajak. Chwng samaino samungni bangwi se omo tei hai khai hwnkhe, kuno somoio chwng borokno hai kwlaisa sakhe yakai rwya hwnwi oro chwng tini jotto Rayoni takhuk tei bukhuk song press meet khaiyani baddo wngkha. Tar sara chwng sanai, miya oklwi wngnai somboboto chini borom gwnang o 30 kila bagmani borom gwnang MLA, boni loge Budoi Shankar hwnjaknai tongo tei khoroksa Sanjoy Jamatia bo tongnai, kisu chwngno mwkhang solya rok tongo. Borok thana o hai ereng ereng majra berwi chini Tipra Mothani Rayoni supporter rok se chair, table tokrokha hwnwi thana o borok kisu joma rokha. Omo totally dala, oro total MLA je sakha, oro jaga BDO, additional BDO khud bo present tongphu hwnwi. Chwng sanai office staff rokno bo sanai, jodi nirok je o case no jodi nirok bo haino, nirokni present no jodi chini borok table rok tokhula ha akorok hin nirok jodi soi rok rwi case rok romani tongkha khe nirok bo haino chwng nirokno bo haino kwrak jobab nanai, nirokno bo chwng uttor nanai, haini bagwi ma sanai, chwng kuno chini borok aro jaga ekta chair table bo tokhroya, yak bo roya. Oro BJP ni MLA bono chokranto khaiwi, borokni bisingo borokno tokhro laiwi, chwng khwnakha thana o chair rok kwbai rok tlang thangwi chini mungwi FIR khaikha hwnwi. Kintu omo FIR chwng tabukni kwtal ya. Omo hai kheno aigero bo kwbangma FIR khaijak, o Rayoni onek 50-60 jona case masajak, o MLA borom gwnang. Emon babe case rwo rega samung tangani thang, samung sawani thangmano seno bo case rwo office o haroya. Omo hai kheno hahaino 31 tarigo bo bwsatwi tei gotona no borok kotor khe sajogwi chini borokno hoirani khaikha. Kintu omono chwng sanai, omo totally fake si, omo kuno chwng aro jaga kuno table chair tokhroya, chini borok sudu samung rodi hwnwi sawani thangma se aro BJP rok jara tongnai borok kasokha, samung ma tangya, nirokno rega tang rwya hai hwnwi se borok kasomani. Hai hwnwi no chwng tabuk khe kwrak yapri nakha, Chwng office o thangnai, sombar ni sini lagato chwng raiyo VC office o thangnai, chwng yakai rwya, chini ain tongo, borok VC election tani delay khai, nirok jodi himot tongla khe VC election khai phunukdi, MLA babu no sanai, nini khomota tongkha khe nini sorkar double engine, khwna no sombar bisingo no nwng VC election declare khai rwdi, chuba khailainai, gonotontro democracy o je kwplai bono VC office dokhol khainai, kintu phiya nirok illegal babe aro jaga nangwi nangya convener hwnwi jodi oro sajagwi khai tongkha khe chwng totally convener manaya, chwng pura puri aro VC office dokhol khainai, chini TTAADC ni chini copy lamok phaijak, chini oro monitoring tongo, monitoring chairman chongjak tongo, chwng borok baino tamung tangnai, nirok oro jaga illegal babe chwng nirokni convener manaya, haini bagwi sombar ni sini chwng thangnai, jodi kebo kasumani naila khe chwngbo kwrak yapri nanai, chwng kebono tabok phiyokya, chwng sudu samungni bagwi thangya haiya, chini o Tipra Motha chwng hani bamung samung tangnai, chini bubagrani dol, bubagra chini thinangni bagwi se bo khai klangnai hwnmani jagao chwng hano sanai thikno, kintu chini kwrwi bwsarok kisa masa rega samungrok samani bono nirok oinai wngjakha hwnkhe chwng nirokno bo haino chwng office o harwiya, sujasuri sanai, nirok bo oro office ta hadi, jodi himot tongkha hwnkhe village committee declare khai phunukdi, aphano chwng dudh ka dudh, pani ka pani wnglainai hai hwnwino chwng sanai, o MLA bo haino nango nangya, jodi case sajagwi chini borokno jema tang hoirani khaikhe khobodar khaidi, tongdi, chwngbo haino sring sring tongliya, nangkha hwnkhe chwng kwrak yapri nanai, je wngmani wnglainai, omo hai kheno chwngbo haino chwng tini jotto kopchakjak, sudu raiya, chwng o 30 kila bagma jotto chini takhuk tei bukhuksrok somai tangjak, chwng tabok haino yakai rwliya. Omo hai khaiwi no chwng tini oro jagao press meet khaiyani nangkha, chini takhuk bukhuksrok jottono phaijak, borok ektai kok paithago swkno sanai media ni bisingtwi, aswk nwng MLA ba BJP nirokni sabka sath sabka bikas wngkha hwnkhe rega samung to omo BJP ni amol ya, UPA sorkar Congress CPM tongphro 100 dini guarantee samung to mansi, oro joto job card gwnang jotono manai nirok oro tani kasung phaiba, kasumani bata kwrwi, ar MLA babuno bo sanai, nwng to MLA wngkha khe prosasonni level thangkha, nwng sudu tabo BJP ni MLA liya ble, joto oro 30 kila bagmani MLA si. Nwng tamo oro sentiment khaiwi chwng Tiprasa bisingo se nwng rega no sabo nwng torjak tongkha ba, kintu omo totally chaya, MLA babuno sanai nwng omo tei hai mwthak di, nwng onek social activity samung rokbo tang phaijak, nini je samung no bui kokhono omo hai khe asa maya, kintu je nini result borok manwi na maya, omono totally stop khai di, nini sisi mangsi 1.5 foot akorokno bujok di, hai khe 1.5 foot bo adha inchi sa kaya khe pai painai, omo chwng tini chini media ni bisingtwi sanai, hahaino paithago jottono chwng kwrak khe yapri selainai, chini uchit, chini mathai, chini je songbidhano je tongmani chwng bono je khe phano adai khainai, chwng oinai khe khaiya, chwng legal ni bisingtwi ni khainai. Aswk jora kok sawino chwng tini joto bai oro Rayabari ni wngwi press meet khaimano oro pairokha. Jotono hambai, jotono khulumbaikha, bubagra ayuk lokthung. Omo to chwng belai khe kaham proshno swngkha. Omo to chwng joto social media o nukha, khud MLA thangwino Kila PS o thangwi boni koyekjon borok no tlang thangwi aro bo press media o bo nukjakha, boni yaktwino copy rojakha. Kintu phiya bwswk jona rojakha, bono to chwng samaya, omo to secret matter, prosasonik bepar, saya. Kintu case khe chini Tipra Mothani mungwi motamuti 15-16 jona moton borok rok khna. Hai khe ma chongo ta. Hinkhe chwng omo totally omo aro jaga involve kwrwi, hai borok kaham no borok ereng ereng khomota tongo hwnwi khaikha ta, kintu khomota sob somoi kwdwk tongya, jodi beain khaikhe omo harwi thangnai. Hai hwnwi no sanai, omo totally nirok case khaimano withdraw khaidi, jodi withdraw khaiya hinkhe chwngbo lagato chuba chengkha tei chuba oro jaga bathakya. Hambai. Jodi ereng ereng bathakya hinkhe chini uansuknai, chini dol tongo, songothon tongo, borok bai salaiwi chwng uansugwi teibo kwrak yapri nanai, chwng to yakai rwliya. Chwng haino borok kaham no le chwng aro jaga court o thango, laisongo, kwrwi twtwi emne se chini borok to kwrwi bwle, rang puisa kwrwi lai samung tang chanai, din hajira khainai, court o ma laisonai ereng ereng, omono to chwng manwi na maya. Jodi mwthakya khe to chini kwrak yapri nanai ta, chwng nang khe teibo kotor thangnai ta, chuba ongkha lainai ta.